Tigasat. Napalabas, sukunen kuman ni Anaya ti Amana. Ngem ti didaan mo, minaysaan lagayam ni Roko ida. Nagdanag nga rod ni Malyong tatiam muna kanibusanan dan niya agama. Ngem inandingay ti anak na daytoy. Kabayatan na, pinagsagana met ni Angele ni Monray. Taangayan da kuman ti kalaysada. Ngem nagpambarlaeng ti baro. Isu anay tantan manen ti plano da Ariela. Nakita met ni Lovely ti cellphone na anay diso iti abay ti telebisyon. Linibas na nga rod nga inala tinasao a cellphone. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapolwan. Tigasat. Ay na, adan, adda umawagan. Ni Panyang. Ay, Nanalabang! ni Mambang Jilay. Ay na, nangagnangata ti unit ang cellphone ka. Ay na. Nanalabang! Lukataman na ito'y! I-cancel ko pa ilang tiyawag ni Panyang. Ay, wan ma'am! Umayan! Umayan, Ma'am Angelay! Anya ginangag ko? Kaslada naguni a cellphone dito'y silid mo? Ha? Ay, ko ma'am. Hindi ko. Ang mga nutay alarm clock ka. Sigurado ka? Ay, day taman gayam. Day tan sa tinangagyaw, Ma'am Angelay. Swertem, tadaawag ko. Hello, Mami? Ay, sus, isarak matlaan na ito. Ay, umawag kan Panyang. Darasang pangasim. Umawag ka man. Ay na. Ay, nangagsa ni Panyang. Hello, Panyang! Hilaw! Hello, Lovely. Kumusta ka, Ditan? Apay nga italasong batang tiawag ko kan ka. Kumusta? Ay na, Panyang. Ay na, kaalalak ti silpon ka. Ay na, Panyang, ay kinapture dati silpon ka. Inlibas ko lang inala. Sapay awan lod ka. Bayam taludan kanto. Ay, paspasak ti agsaw. Tamangan no agsubli ni Ma'am Angeli ditaw. Ay na, ni Munray. Kaya't da nga ipaasawa kin ni Angelay. Inala dadagi ti silpon may. Kansanda kami aparwaran dito'y mansyon. Nanalabli! Ha? Lukatan na ito'y! Ay, sus, ay, umayon ni Ma'am Angelay. Sige, sige, i-off ko to'y cellphone. Ludan na ko, bye. Ay, uwan! Uwan, Ma'am Angelay! Umayan! Ala, dumsagkan mo, Ray. Anya lugar da ito Mangruko. Paraiso. Ala, dumsagkan, Wen. Wen, Mangruko. Ala, sumurot ka kanya. Tamapantay ti Dadya Balay. Makita ang Dadya Balay. Jay nangisit a balay. Wen, ala, mapantay dyan. Anyat aramidan tayo jay ngay, Mangruko. Inta nga rod agay ayam. Agay ayam tayo ti paltog. Adda dua bilit a paltugam ijay. Isuro ka nga agigam iti paltog. Isuro ka nga agsirig kan agkalbit, Wen? Wen, Mangruko. Mala, oh my God! Ay, agyaman na. Linudan na ko ni Panyang. Ay, tiksak ada ako sa taibagak ti sitwasyon. Inalam gayam ti cellphone mo iti abay ti telebisyon Ay, Ma'am Angelay. Yag mo day tao! Ay, sus, nagko na nga alam day ito ngay. Alam latan adi mo pa'y ipakadamay. Ay, kukwak mo't day ta, Ma'am Angelay. Cellphone ka. Wan ngam pinaritan da ka lang arudan nga ag cellphone dito'y mansyon. Ipilit mo pa'y laang. Ay, Bakbakatan ka na tangken ti ulom. ay, Ma'am. Ha! Di mon maala da ito'y kanyak, nanalabang. Ay nawaw, anak ko. Awan samot tinamnaman. Talagang samot akan ibusanan tan anak ko. Di kay kumamapukawan itinam na matatang.
Pangasiyo. Agkararag tayo. Kanayon akmat kiting agkararagay na wow. Ngam talagan samat akas tiwagas ti papatay tan anak ko. Tatangan niya kay kadi. Di kay kumakumapoy. Sigod anatibkar kayo. Saan kadi? Anaya, anak ko ay na wow. Nalaing kayo amang magbaga. Ngam apay itakas na kayo. Basta patyan tayo amakaruk at tayon tumat lang ang dito'y tatang. Adda asi ti Diyos. Patyak asaan na tayo abaybay-an dito'y. Oh, adto'y ti paltog mon Ray. Iggamam. Mabutengak Mang Ruko. Basta iggamam. Adto'y. Agpraktis ka pa nga mo na dito arubayan. Sa tao mo nagditabalay, wen? Ha? Di taunag ti pangipaltugan ta iti daytoy? Wen, mala, adto'y. Iggamamon dayto'y apaltog. O, kasto ti panang igam iti paltog, wen? Iggamam dito'y. Dita. Kastoy Mang Ruko. Kasta. Ita, kasto'y mo ti panagsirig, wen? Tuladom taramidag. Aha. Very good, Monray. Nalaing ka. Kasto'y mo ti panagkalbit. Angam, di mo pa'y kalkalbitan, wen? Madamdaman ton. Anya nga iti paltugak Mang Ruko. Bilit nga rod. Dua bilit. Balasang kanlakay a bilit. Ngam agsanay ka pa iti sumagmamano a minuto. Samon to iputok no madamdama, wen? Tatang, kaslaad da tao iti ruwal. Ay nawaw. Nadlaw mo mo't kayam day ta anak ko. Kunak no siyak lang tinakadlaw ay nawaw. Kaslaad da nangag ko itay ngagsasao. Ngam awan manan. Uray siyak nga rod anak ko. Agriyawak sana. Bareng matulungan data dito eh. Saan tatang? Amangan no daro ko dagita. Amangan no ad-adda makapungtot da. No aramidan nyo tikas da. Ay nawaw. Urayan tayo latan. No adda sumrek dito'y silid ang nakairakedan tayo. Tatang. Sumrekan mo na rin. Naimas ti turog ti dua bilit. Ha? Anaya? Tatamalyong? Apay ngayon nakarakid na ditoy. Anyot na pasama kadakwada. Munray barawk. Isuda ti ibagbagak kang ka dua bilit, Monray. Nawaw. Ha? Isuda ti paltugak Mang Ruko? Wen. Ala. Siri ko man na imbag, wen. Saan? Saan Mang Ruko? Andito ti paltug ma! Monray, saan alatangkan ti ulom? Mabutangag! Manjak! Jakayat! Dita kayon! Monray! Agsubli ka ditoy! Monray! Nanalabang. Aw, Ana, apay, Ma'am Angelay. ni Mami, maululaw. Anya, ay ka, kumustan? Maululaw nga rod. Ingka kitaan iti silad na. Tulungam. Diyak amo ti aramida. Ay, saus itaraytan ay ija ospital, ma'am. Ha? Tano siyak jak amo taramida, sanak mata doktor. Iso nga ipantalaangan ay ija ospital, tasig sigurada, Ma'am Angelay. O sige nga rod, tay saganak ti lugan. Ingka sa kruyan ni Mami, tay lugan mo iti kotse. Ha? Sakruyag ka no ni Madam Ariela? Ha? Itikas di akin nalukmag na. Masakroy ko kitdain. Kumusta ni Madam, Ma'am Angelay? Naimbaglakit din. Tana itaray adagos dito ospital. Dandanimat gayam nagatake. Anya? Rumarak, inakgatangan dagito in reseta ti doktor nga agas ni Mami.
Sigay, mapankan Ma'am Angelay. Tapno makatumaran ni Madam Ariela. Kasi O, sige. Mabiitak lang. gundaway kung dahil naglibas. Makaam mo ditan. Kakaiso na ikanak iti gundaway ang makalibas. Ay, orayak pa'y ang makaadayo basit ni Ma'am Angela sa atrumwar. Ay, panyang! Ay, basta ka nakadagaw! Ay, ay, napanyang aya! Ay, naglibasak! Linibasak ni Madam Ariela iya ospital. Nakaturog a pinadawak. Na ospital nga may tadandani na atakay. Kit idirimor ni Ma'am Angelay ay ginundawayak matin at tinaglibas. Anya? Kat ni Monray, ada ka di ije mansyon? Ay, un panyang, aday jay. Ngamrimor da kinirukaw. Ay, jakam mo ano na pananda. Diyos ko, Panyang, pinaritan da kami nga agsilpon ijay mansyon. Kansaan da kami aparwaran kini Munray. Ay, nahamom ka day. Pilpilitin da ni Munray ang mangikasar kini Ma'am Angelay. anya? Ay, Oh, talaga madiday tuyen ang mapaspasa ang maklabli. Sige, sikapay lang aron timang kadwakan ni Samuel. Rumwarak manen. Monray! Monray! Oh, yawanan ba ay na Monray? Napanan na nga tan. Nagpartakmatan ngay matayo. Awanan dito arubayan ti balay. Madala siguro dahi jay dito, oy. Imposible ang makaadayo adagos. Monray! Sa dinutayan mo! Amok nga glimlim mong kalangit aglawlaw! Rumwar ka no sa dino man tinaglimangam! Monray! Di ka madanagahan. Saan ka napilitan ang mga ramid iti ipapaaramid kukin ka? Basta agpakita ka! Oh, puisit at talaga tayo siya, Monray. Tinasayaat. Awagak dagiti tao, tatulungan ta kamang sapol ka ni Monray. Saan ang mabali na makapanaw day jay? Mami. Ay, naimas pala titurog ni Mami. Diakon istorbuan. Ayan nga taday diya bakit labang. Napanan na nga tan. Kung nakasana pumampanaw dito eh. Awanan bain at talaga day jay. Sokir abakat. Ay, makangag day jay kanyak intun sumangpat. Talaga pag sasawak iti sana malamlamot ti aso. Ay, sana mabilin day jay abakat. Makapasuron. Ni Mang Rocco. Hello, Mang Rocco. Sa dinutiayan mo, ni Mami, na ospital. Umay ka dito, itasublatan nak nagbantay. Apay, nan ano ni Mami? Dandani na atake. Ngam okay yun ti kasasaad na. Okay nga rin no kasta. Sikapay natin makamo ka ni Mami. Ni Monray, at ka di mansyon. Monre, katno da kayo tinagkuyog, saan ka di? No kasta, awan di mansyon. Awan ata da kayo nga rod tinagkuyog. Napanan na nga rudan. Nakalibas ngamin. Kadyak amo no sa dino ti tinurong na. Anya? Ha? Basol mo, no saan ang makaawid ni Monre? Anya kamutan? Nagkuna ngamin nga ikuyog mo arumwar. Kakaiso na nagsublin iti mansyon. Inkuyog mo pa ilang ngamin arimwar. Jakmot nga rod namnamaan nga aramidan na tikas jay. Sa pulom ni Monre, sigurado ang makapungtot ni Mami numaamuan na dayta. tatang madanagan ang mga noon niya ti aramidan da kini Monray. Uwan nga rod, anak ko. Ay, nawaw. Basol ko dayto eh. Isak ti poon ken gapo amin dagito ang mapaspasama kita kadatayaw, anak ko. Ay, nawaw. No saan ka adiniktaran amang panaw kini Monray? No saan ako nagbuteng amatay? Saan kayo kumaanay ramraman kini Monray, anak ko? Ay, nawaw. Makunkonsensyak. Basol ka ho.
Saan niyo ang papasulan ti Bagiyo, tatang? Awan basol niyo. Ay, nawaw. Basta basol ko, anak ko. Basol ko. No at dadaki sa mapasama kini Monrey. Ay, nawaw. No may sagmak tiyaw awir ka. Ure matayak matay. Ay, nawaw. Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy tinobela tayo anapolwan. Ti Gasa. Ti Gasat. Napalabas, inawagan ni Panyang ni Lovely, ket nagipulong ti Baket. Imbaga na ti panangipilit da Ariela a panagkasar da Monrey ken Angeli. Kabayatan na, binilin mo't ni Rocco ni Monrey, apaltugan na damalyong ken Anaya, ngem nagkedked ti baro. Ket timmaray da ito'y ngay madayo. Nagliday met ni Malyong, gapu kadagiti mapaspasamak kadakwada iti anak na. Apakairamanan ti mapaspasamak ken ni Monrey. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Ti Gasat. Makonkonsensya ak Anaya, anak ko. Ay, nawaw. Basol ko. Saan niyo ang papasulan ti Bagiyo, tatang? Awan basol niyo. Basta basol ko, anak ko. Ay, nawaw. Basol ko. No dadaki sa mapasamak kin ni Monrey. No may sagmak ti awawir ko. Uray matayak matay. Tatang, Wain, anak ko. Ay, nawaw. Uray pan kumatay no dadaki sa mapasamak iti awawir ko. Ay, nawaw. Basol ko na ito'y. No, apay mo't nga may nakasjay ti inaramid ko. Basol ko. Basol ko. Ay, nawaw. tatang, higit din nasaya at nga aramidan tayo. Agkararag tayo. Saan tayo ang mapukawan itinamnama? Tatang, addaan na ba ab itirwal? Adda tao. Tulungan da kami! Tulong! Ay, nawaw! Tatang, ang mga no tao ni Rocco dagita. Ay, urayan na. Anyat ambom ngay no makonsensyada. Kat mawaya-wayaan data dito'y. Ay, nawaw! Ay, tulong! Tulungan na kami dito'y! Tatang, Men, warkaran nyo idan. Ay, pulis! Ay, nawaw! Agyaman na, Sir Pulis! Diyos ko, agyaman kami, apo. Ay, nawaw! Agyaman kami, Panyang! Ay, na! Tinulungan da kami! Ay, na, kung namin numatay kami! Ay, nawaw! Di ka nagsangit, Mario. Nasaya atin ti kasasaad diyo. Wanan bay na talaga nagigiyat at tao. Ay, nawaw! Daro ko kan Ariela ti utek amin dagitoy. Ayop dagijay. Ay, nawaw! Idarom ko ida. Wan, di ka madanagan. Ano po nang dagiti pulis dagiti at tao. Isu na laeng, tanimon riti pampanunutek itamalyong. Awan kanu ijay mansyon. Dahita nga ron kat Panyang. Ay, nawaw! Patayin nakmat di konsensyak. Gapuiti dahita. Basol ko, no at dadaka sa mapasama ka ni Monrey. Ay, nawaw! Anyat kayat mo asawan. Ay, nawaw! Basta basol ko ti amin.
Saan kumaan nagsubli di mansyon ni Monrey? No saan aga po kanya? Ay, nawaw. Nagbutengak nga binamatay. Iswa pinagawid ko di mansyon. Takastamot di kayat daro ko kan Ariela. Pinamati dak, ano ba kasublit ni Monrey di mansyon? Waya-wayan dak. Ay, nawaw. Inalilaw dak. Oh, Diyos ko. Kat sa dino nga rodan tayan ni Monrey ita. Dak amo. Dak amo panyang. Ay, nawaw. Tay din kuyog ni Rocco, itinangipak niya na kada kami. Impaigam ni Rocco ti paltog na kankwana. Takayat ni Rocco, paltugan na kami ni Monrey. Naimbag tati maray ni Monrey. Diyak amo no sa dino titinurong na. Diyak amo no nakamatan ni Rocco. Ay, nawaw. Anya. O sige, pagtitinulungan tayo asapulan ni Monrey. Sana bale, at dadagiti otoridad akatulungan tayo, itidayta. Sigurado kayo? Okay tirik na yun, Mami? Wen, iha. Ay, naimbaglakit din ta na itaray da kayo adagos dito ospital. Tano saan? Ang mga noan yan tinapasamak kada kayo. Rumwartan dito'y ospital. Ang awan pa'y laeng nilabang. Buisit mo't da babae. Imbaga ka saan arumrumwar? Ngam awanan. Saanan ang nagpakpakita? Awagam. Di namot nga rod sungsung batan ti awag ko, Mami. Masurunak. Ala, ingka nga rod bayadan ng tibil dito'y ospital. Taagawid tan. Nabayada kon, Mami. Isa mabalin tayong ti rumwar. Nalpasan ti am... ne. Ada awag yo, Mami. Ni Rocco. Hello, Rocco. Rumwara kon dito'y ospital. Ariela, delikado ta. Apay. Indarum datadala kay Malyong. Anya. Naispal idan dagiti pulis. Anya, apay anagliway ka, Rocco. Kasano nga ro dayto yan? Anya kamatan, di ka nagananad. Ariela, di nakpabasulan. Tamakumi kumakamang sapsapol iti dayja samsamantong. Kat, kasano nga ro dayto yan? Awan gaway tan no bilang laeng. Talaga nga awan. Isungag sagana ka. Agpaknita. Anya. Dagasan ka dito ospital itamat laeng. Bye. Hello, mabit laeng. Oh, apay, Mami. Buisit ti kastoy abiyag. Sinalbag. Awan pa'y nasaya at... Apay yan. Anyat imbaga ni Mang Rocco. Awanan. Delikado kami kan ni Rocco. Isuabilinan ka, iha. Uray anyat mapaspasamak. Saan ka pumampanaw ija mansyon, ha? Kan sikapay laang ti makaamo kadagiti negosyo tayo. Sikalaang ti mabalin apangital ka kadagi jahay. Mami. Masapul nga agpakni kami pailaang kan ni Rocco. Iso nga ulitak. Saan ka pumanaw ija mansyon nga uray anyapay ti mapaspasamak. Lalayngan nyo tagsapol. Di kaya pakpakita kanyak. Aging gaasaan nyo ang may datag ni Monrey kanyak. Nawatan nyo. Balagan ka, Istong. Sikati dispatsar no di mo masapulan dayjay asamsamantong. Sige, tali. Madama ti panagmanmanehok. Bye. Oh, anya Rocco, kumusta? Di kagdanag, tabi nagak dayjay nga Istong. Binutbutang ko. Imbagak amatay no saan na maaramid ti papaaramid ko kankwana. Anya. Mabutang dayjay amatay, Ariela. Isama sigurado kong aramidan na ti amin akabaulan na tapno masapulan da dayjay Monrey. Kat, papananta nga rod itaan.
Agpaknita pa'y laeng. Delikado ta, nagmaragmang ta ditoy. Buwisit ngamin dagijay nga agama. Di mo pa'y lang amin pinatay, idi. Intantan mo pa'y lang amin. No saan Mabalin ka di Ariela, di na kung pabasulan. Ha? Imbes nga pinabasol ta, ag tinulong ta kiti, no kasano ta aramidan ta. Aklunem ngaminan asikat akim basol ito. Apay nga insardeng mo ti kotse. Talaga kada di naksarda nga napabasulan, Ariela. Ha? No kasta kamatlaan, dumsaag ka na. Magsisala ka na ni ti bagbagi na no kasta matlaan. Ha? At dita, nakalukatan ti daw ti kotse. Dumsaag ka na. Sorry, Rocco. Sorry. Ala, pagandar mo ti kotse. Pasensya kan. Naibagakla ang matnay chay. Ala, mapantan. Mabisina ko na. Ngam awan mat kwartak nga igatang ko iti kanak. Jak mat amon. Noan niya lugar to'y ayan ko. Jak na puutan ti dadanon ko dito'y. Kapoy ti nakaro abutang ko. Padasak ti dumawat iti kanak iti masunga da pakanan. Mabisina ka talagan. Maulawak pa yan. Kapoy ti nakaro abisin ko. Ha? Oh my God. Ha? Ibatanak! Pangipanan nyo kanyak! Lumugan ka. Ibatandak! Pangipanan nyo kanyak! Ibatandak! Antay ta, naikarga akong dagiti kawas mo dito ipanyang. Agyaman na, Lovely. Anya, pa'y ngay ti ikargak dito bag. Awanen, husto daytan. Apay, papanamnamin at talaga ayapan niya. Kwa, agbakasyonak pay laang. Kat si kanti makaamukan ni Samuel Noda ka sa pulam, umasidag ka iti kabagis ko. Wang panyang. Sige, patuloy akon. Mas dawak la ang Sir Dominador. Kala at mo ti panagbakasyon ni panyang. Itala makapanunot nagbakasyon. Bayam lang ni Panyang. Kaya't na lang tiag-relax. Kasapulan tayo matiag-relax no maminsan, Lovely. Basta no niya tibilin na kan ka, isulatan titong palam. Unsaur. Kat no ada problema, wano kasapulan nyo ditoy. Awagan na klaang, ha? Ay, arigla daw, Sir Dominador. Ala, sumrek ka na, Ariela. Anya aklase ti balay daytoy Rocco. Daan a balay. Kan... Ha! Sa bali ti angot ditoy. Awan pa'y ti kagawaan ditoy. Di kag pili-pili. Ta dito lang ang taamok apag naidan ta. Rocco. Noan niya ti adda, iso ti anusan tan, Ariela. Anya metten ti kastoy. Sapay awan ti babalay ditoy. Kinapod nuna. Gayim ko takim balay ditoy, ngam nabayagan nga inabandonada. Iso adda tapay lang tagnag ditoy. Kat, adda kanen ta ditoy. Adda, di ka kadi madanagan. Saan ta mabisinan, tadamot kwartak ditoy. Medyo adayo ti paggatangan ni ti abasto, ngam sana balin. Rocco. Aganos tapay laeng Ariela. Agpalamiis tapay. Agsublitan tumot lang iti syudad. Ngam saan pay lang nga ita. Gapo ta delikado. Talaga ada mami tilinaon dagiti pagiwarna. Kanyus iti telebisyon ita. Ay, delikado da mami itan. Ano po nang dagiti polis? Ay, kasano da ito yan? Addan imay nag-imbestigar dito mansyon. Siguradong addan tuman umayan. Ay, nakabutbutang ti kastoy. Panagrik na pa'y kitin kat kasla. Adda ka na yun ti agpalpaliw iti aglawlaw ti mansyon.
Kasla mabutengak pa yun arumwar. Sapay ag may sak dito ay. Awan mo tanday dya alabli. Awanan bain ngamin day dya bakat. Traidor. Ang mga no iso tinagipulong kadagiti pulis. Ngam, kasano ko mga agipulong? Kat saan namot nga amo ti maipapan iti panang dukot damami kadala kay malyong. Naamuan na nga taday ta? Kat iso tinapan nagipulong kadagiti pulis. Ay, makapadanag at talagang ti kastoy. Unay mo tandag ito ang mapaspasamak. Ni Mami. Hello, Mami. Hello, Angeli. Kumusta ditan? Mami, ayan yun. Mabutbutungat dito yun. Saan mi payla ang mabalinti ag subli dita syudad? Wen, tada kayo tilinaon ti pagiwarnak ita. Wanted kayo. Amok dayta. Isu adito'y kami paylaeng. Anya alugar ti ayan nyo. Jak amo no anya alugar daytoy. Basta na iputputong abalay to'y ayan mi. Awan matatao dito'y. Kasanak akomportable dito'y. Ta ultimo pagiddaan, nagtangkan. Awan kutsun ti kama, kas kadatugaw dito'y. Ano san yun, Mami? Tinapatag, saan kayo amaan ano dita? Wan matkit di, iha. Kat, ni Monray, sa dino itanti ayan na? Tsaka mo, ngam binilin ni Rocco dagiti tao na. Madaman ti panang sapsapul da kan kuwana. Nakabutbutangan ti kastoy ang mapaspasamak, Mami. Amangan no mairaman ak ama ibalod. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Bueno gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Ti Gasat, nobela ni Jenna Almoite Diaz. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga estasyon. Tigasat. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.